hwn? Si ddweud bod ni'n dechrau'n fuan. O, be mae'n wisgo? Jed, da ni'n mynd i fod yn gweithio'r ffarm heddiw ma. A ti di troi fyny mewn trainers gwyn? Be fynnag, croeso i ffarm Bryn Rhydd. Ie, ond... Neis, dydi? Wedes ti bod ni'n bwyta hufen iâ heddi, felly pam bod fi ar fferm a pam bod ti'n gwisgo fel ar? Wel, Jad, cyn i chdi fita hufen iâ, mae angen creu hufen iâ, does? A tydi hufen iâ ddim yn tyfu ar goed, Jad? Yn amlwg, dydy hufen iâ ddim yn tyfu ar goed. Lea, rai pa bod yn wirion, mae'n dŵm yn twb. Ia, os wyt ti'n meddwl bod yr hufen iâ yn cyrraedd y twb, Jad? Magic? O, hein ymlaen, a gyd i weld. Helo, Anwen. O, helo. Dach chi'n iawn? Iawn, diolch. Diolch yn fawr iawn am groesawu ni i'ch ffarm chi. Da ni'n really excited, ydan, Jan? Ie, edrych ymlaen. Fi wedi newid mewn i'r overalls. Diolch am benthyg y welis fe i mi. Smart iawn. Diolch. Beth yn union i'n neud heddi? Beth yw'r her? Y her i chi bydd creu hufen iâ o'r cychwyn i'r diwedd. Gyntaf, ych chi'n mynd i'r palwr godro. Wedyn, i'r uned gynhyrchu'r hufen iâ cyn teithio i Bwllheli i syrfio yn y siop. Waw, hwnna'n swnio'n anhygoel. Caru hufen iâ, a ti'n caru bwyd. Bob math o bwyd. Ewch chi i'r palwr godro at Dylan lle mae'n disgwyl amdanoch chi. Gwych, ti, Jan? Come on, e. Ta, Anwen, Ta. Diolch. Ta! Helo, Dylan. Helo. Chi'n iawn? Helo. Lea, dwi. Chi'n iawn? Jed. Sut wyt ti, Jed? Diolch. Da chi mae'n ddechrau godro, lle? Yndan, i fod. Wel, Ie. da ni'n mynd i gael sport. Yndan? O, gobeithio fydd yr ei wartheg yn gwahafiau i chi. Ia. Yn nhw'n gwartheg da? Neu... Wel, gwartheg i gwartheg. Pob lwc, da. Diolch, diolch. Diolch chi angen o, dwi'n mw. Amdani. Helo. Diolch mewn. Fesul un, please. O, Yn didi. fyny a chdi. Lyfli. Right, be dyn ni'n neud? Wel, gwartheg, Ie. pwrs, a da ni eisiau'r llaeth allan o'r pwrs. Reit. Oce. Wedyn, ffôn, dipio y bedair des. A mae hwnna'n llnau y des, Mae hwnna'n llnau ac yn disinffectio. Wedyn, da ni'n ei sychu nhw sych ac yn llnau y tethi. Nhw ddim yn cico, na? Na. Na. He? Ond, na i bigo hyn i ti. Wedyn, Oce. mae'r clusters yn dod rownd. Reit. Pwyso y gwyrdd, sef start. Wych. Wedyn, mynd ymlaen. Waw. Just fel na. Ges o la. A wedyn, mae'n ele. O, ar llefrith yn dod. Yn syth. Sianaya di hwnna sy'n gwneud i... Fel chi'n gweld, mae'r gwarthag ma efo dipyn o fywyd yn nhw. A be dwi ofyn ydy bod un yn nhw yn mynd i boo-poo neu mynd i BP anna fi. O, pwy di hwnna? Linda. Mae Linda wedi gwneud dipyn o fes. Falle na i gadael Linda tan... Gei di Linda. Gei di neud hynna. Gei di Mi Linda. da hyn, ti Jed. O Linda'n saff hwn. Oce. Neith i fito. All clear efo Linda. Dwi'n gobeithio bydd yn mynd yn reit. A byddai'n well na Leia hefyd. A dim... Who's a peas? O, Julie, di rhyw. Julie di hon. Hi, Julie. Dwi'n mynd i fo chdi'n iawn, Julie. 1, 2, 3, 4. Good. Os oes o fwy na hynna, de, mae'na broblem. Lot o pŵ. Lot o pŵ. Dyn nhw'n mynd drewi gymaint ar ben i fe. Ww. Oce. Amser am y godro. Wow! Ho! Ni'n cael dans. Lad. Na ni. O. Gam just aros am 2 funud, mewn. O! Un. Please, paid â bwbw anna fi.
2, 3. Wait. Efo. Na fo. Hwna'n iawn fel 'a. Cario ymlaen, wan. Nesa. Dwi allan o'r splash zone fan hyn, fi'n meddwl. Diolch. Chi'n ffantastig. Dwi wedi godro. A hei, sam gormod o pw a pipi ar yngwynaf fi. Dim eto. Fi'n mynd i gynhau fy'n hun, actually. Eitha frwnt. Oh. Fi am aros fan hyn. Ar ddau yna chi di bod yn hyderus ofnadwy. Yes! Yes! Yes, Dylan! High five! High five, mi wyl. Mi wyl eich chi fori wan, ydyn cariwch chi ymlaen, oce? O! O, na. Wel, gafon ni lot o sport yn dysgu godro yn yr her gyntaf ar fferm Bryn Rhydd. Yna'n cool. Ymlaen i'r her nesa. Bore da. Bore da. Mae'r llaeth wedi cael cyfle i pastureiddio dros nos. Da ni'n edrych y part, yr hernet ymlaen, ac yn barod i ddechrau'r broses. Be ydy'r broses? Da ni'n dod â 7 litr o'r gymysgedd i'r bwced yma na. Okay. Mesur y blas a'i gymysgu fo, a wedyn ni ychwanegu fo i'r peiriant yma sydd yn gwneud y cwbl i ni wedyn. Oh, wow. Swnio'n syml. Mae'n swnio'n syml nes da chi'n dod â fo allan i'r potia fel hyn. Okay. Pam, beth sy'n digwydd yn y potia? O wel, mae o'n dod allan reit sydyn os ydych chi'n ofalus. Ie, ti'n mynd gynta? Pam ddim? Dyma ni, hei! Ni. Da iawn. Gwych. Felly, y llefrith ydy hwn, da ni di odro. Y llefydd ti diodro, ia, ac ychwanegu ar o hufen a rhyw bethau bach eraill. Ti isio mesur y blas, wan? Oce. Pa flas wyt ti wedi benderfynu wneud? Dwi wedi penderfynu gwneud y raspberry ripple. O, lyflu. Oce. So dyma ni'r vanilla da ni am roed yn y... Achos vanilla sydd yn amlwg yn dod efo raspberry ripple. Ia. Reit. So, faint o hwn dwi'n rhoi? 210 gram. 200. O! Na! Dwi'n drosodd. Ychwanegu fo i'r bwcad wan. Iawn, ia? Ia. Roglyn ffantastig, ma. Mae o yn y dde, fan. Cam nesa ydy'r blendio. Iawn. Waw, o jyst i gymysgu fo. Jyst cymysgu digon yna fo, bod y blas yn cymysgu. Dyma ni, y gymysgedd Reit. vanilla. Cam nesa, cam pwysig. Creu'r hufen ia, wan. Ia, codi'r cyad. A'i dolldi fo i mewn. Mewn efo. Ia. Ta-da! Cau Cau hwn. cyad. Ia. A pwyso'r botwm mwyaf pwysig, y botwm canol. Y botwm sy'n mynd i greu'r hufen ia. Anwen, mae wedi bipio, mae'n barod felly, a mae'n edrych yn gret. Stwnshwyr, mae o'n codi fyny, mae o'n barod i ddod allan fan hyn, wan. Agor y drws. Go fe dod. Digon? Ydy, cau drws. Yeah. Dyn gan bod ni'n gwneud raspberry ripple, da ni eisiau ychwanegu'r ripple wan. Oedd o jam, na gwe? Ydy. Fel a. Droi o fel bod o'n cymysgu Droi. mewn i'r hufen. Gret. Nôl i'r peiriant wan. O hufen ia, tydi fi. Stop. O. Bach o'r fod, illa. O. Da. Dal i gredu. Lliw o'n fo. O, neis da. Neis. Hyfryd. Ti'n barod am y nesa? Dwi'n barod. Agor y drws. Stop. Ia, cael di drws am funud. Wel, mae hwn yn mynd i ddod dros yr ochra. Barus ydw i, dwi'n mynd i bod gyd adra fo fi. Sa neis os ysa paste Stwnsh wedi cael ei wneud allan o hufen ia raspberry ripple. Dychmyga Swn i'n galw ar y cymryd pay jobs. bob wsos wedyn, ia. Gosh.
Barod. Bobl, right? Diolch yn fawr. Hei! Da, wan. Pa blas wyt ti'n neud, Jed? Dwi gyda salted caramel. O bloc. I rewi fo. Yes! OK, mae newydd mynd heibio -2, so ni angen agor y ceiad ar roi Yr halen. i mewn. Ie. Right, dyma fi. Dim gormod. Da Fine. ni'n eisiau fo hy hallt. Na. Dim chips ys gynnon ni. Mewn. Yep. Wych. Nôl lawr. Yep. Ag y drws. Cofio gau y drws. Da, Jed. Na, OK, lan fan hyn. Iawn. Ychwanegu'r caramel fudge. Mae o'n toddi sydyn, dydi? Mae yn. Mae'n mwy. Fwy. Fwy. Mae hwn yn tofi nawr. Fwy. O! Jed! Ti wen, dweud mwy. Dwi'n meddwl bod o'n iawn fel awan. Ie. Jyst bod gynnach chdi andros o waith llnau, da. Fydd o'n iawn di'r hewi eto, ste. OK. Mynd! Fi'n mynd. Mae'n y poeni, Jed. Fydda i fan hyn yn snaid y rest, Alright, ia? right, diolch. Dwi'n meddwl bod ti'n 1-0 i Leia. Dyma siop glasu ym Mhwylleli, lle mae hufen iâ ffarm Bryn Rhydd yn cael ei werthu. Barod mynd mewn? Awn i mewn, ia? Come on, Tyta. Jed, Ie. ti'n gallu meddwl am unrhyw beth gwell na waffle cynnas efo hufen iâ raspberry ripple ar ei dop. Gallaf, Leia. Waffle cynnes gyda hufen iâ salted caramel ar top. Ond dyn ni ddim cweit yn gwybod sut i wneud waffle, felly diolch byth. Mae Karen am ddangos y camau i ni. Helo. Leia, da chi weld ti'n mynd waffles, Please. Oes, please. Da ni rei chydig bach o spray olew. Ia. Mae hon wedyn yn gyfrinachol, oce? Be, y gymysgedd? Yn deitar. Ond mae o fatha cymysgedd crempog. Dyna dio, ia? Bod tebyg. Yn ti eisiau cael hon, Wow, just fel a troi o. Chydig bach o fynyda, a fydd o'n barod. Stwnsh, dwi'n gweld ych chi'n methu aroglu hwnna, ond waw, mae'n oglan am, di. Mae'n ogli ffantastig. O, waw, mae hwnna'n edrych yn anhygol, Karen. Gwych. Ti wan? OK. Come on. Dwi'n mynd i fynd amdani. Ocê. Reit. Ac ar hwn, digon o spray, olew, reit, llon llwyad o'r gymysgedd cyfrinachol. A wedyn, mi isio bod o'n spredio, oes. Fel a. Cau y ceiad. Troi o. Na chdi. Yn i Gadal ŵan. ddisgol o'n. A mae yn hufen iau yn barod i fynd. Raspberry ripple. Ia, beth ti'n meddwl? Dych a dda. Ti'n mynd i drio fo? Wel, well i fi wneud ydi. Mae hwnna wych. Faint allan o 10? 9. O, a wedyn ti'n meddwl eitho neis efo'r waffle. O, bydd. Poeth. Troi o, yna fo. Boom! Rwan, dwi'n mynd i addurno, ia? Dyna ni. A hwnna ddim Waffle. eisiau ni meddwl o'n mynd i fynd. Fedus. Hufen ia. Chdi. O, sbiwch ar hwnna! O, hufen. Yeah! Hello, Pay Stwnsh! A wedyn glasu ar y top. Na ni. Waffle. Efo hufen ia, mwy o hufen. A hufen ia, mafon Ma'n edrych ripple yn- dwi di wneud. Bendigedig. Ni'n barod i fynd? Ie. Come on, ne. Os allai weld os ni'n neud yn well yn y Leia. Wel. Wel? Eitha ni di. Chdi. O, ie! Dyma. Gwasgaru fe gyd That's dros it. fel na. Ie. O! O, da iawn, Jed. Sut ma hwnna? Champion. Mae'n chi'n good. Cai? Cau o. Bang! A troi o. A troi o... Ffordd yna. Yna fo. Gret. Dwi'n gallu gweld hufen ia nes i wneud. Salted caramel yn lyflu. Rhiad yn bach. Dwi'n nervous. Mae hwnna really nice. O! Clywech chi hwnna?
10 allan o 10 am hwnna i chdi da. Ah! Yes! 1, 2, 3. Yei! Right, OK, amser ar fyno. Os na rhyw fath o syrup gyda chi? Maple syrup o fama? Lovely. Eisiau loads. Right mewn y tyllau yna, ti'n mo? Meddwl fi just eisiau roi'r hufen iâ ar y fe nawr, achos hwnna yw seren y sioe, na gwe, ti'n mo? Y hufen iâ 10 allan o 10. Oh, yeah! OK. Edrych yn amazing. Dwi'n meddwl fi bron yn gorffen. Dwi eisiau rhywbeth, ti'n mo, rhyw crunch. Crunchion bisgedi fama? Dros y top. Ac ni roi'r goron ar ben y brenin. Na fo? Si. Reit, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Mae Karen yn mynd i feirniadu yn hufen iâ ni, Jed, ar waffles. Mae'r waffles yn edrych yn bendigedig, rhaid fi ddeud. Ond ar ôl siarad efo Anwen a Dylan, Ia. wyt ti ar y blaen efo y godro a sut oeddech chdi'n creu'r hufen iâ hefyd, Leah? Ouch. Ouch. Sorry, Jed. Reit. Digon dig. Be am hwn, de, di'r peth? Ynddi, mae hwnna really neis, rhaid fi ddeud. OK, Jed, na i blasu'n chdi yma. OK. Ynddi, mae hwnna really neis hefyd, ond dwi mynd i reid o i Leah. Mae'n ei ofn. Fi ydi brenhines y hufen iâ. Diolch, Karen. Da iawn. Sorry, Jed. Da iawn chi, ddo. Na, da iawn ti. Llongyfarchiadau, ond ei, sneb rili yn collwyr fan hyn, ni? Na. Achos, mae'n ddigon o hufen iâ i bawb. Wrth gwrs. Diolch neis.